Dekat padamu, itu rinduku. Setiap kataku, kau pun menunggu. Tak kusangka kutemukan satu kasih yang abadi. Kini ku datang dan ku bawa hidupku. Memandang wajahmu, mengikuti kebaikanmu, mengejar hadirmu dalam hidupku. Membawa sembahku, menyatakan kebesaran-Mu, mengejar hadir-Mu dalam hidupku. Salum, turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu, kekelengen kami si baru enda denga ergabung i bas kebaktian online i bas GBKP Polonia, kami ngatakenca selamat bergabung. Ikataken kami mejuah-juah. I bas bena kebaktin, mari dage sidengkeken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan i bas minggu enda, bage pe rencana gerejanta untuk minggu si reh. Mengenai kebaktian rumah tangga, bage pe kebaktian KKR, kebaktian Minggu, i bas minggu-minggu i bulan Juli enda, banci senen i bas WA PJJ grupta masing-masing. Momo tambahen, sada emkap pasu-pasu tumbuk momo si peduaken, i pasu-pasu tumbuk turang seninanta Norma Erik Tarigan, anggota PJJ Sektor 4, pupus almarhum Andreas Tarigan ras Maria Beru Barus. Tumbuk ras impalna Friska Susianti Beru Brahmana, anggota PJJ Sektor 2, emkap pupus turang seninanta Terang Uli Jendakin Brahmana ras Diaken Erlina Beru Tarigan. Ipasu-pasu i bas gerejanta enda i bas tanggal 22 Agustus 2020, wari Sabtu, pukul 10.05 WIB, ras persikapen ibahan tanggal 21 Agustus 2020. Untuk pemasu-masun enda mengenai terem si pulung si ikuti kontemporer mengenai kesehatan kondemik i bas negaranta enda, e makana perpulungen ibatasi hanya 40 kalak, ras ilaksanaken secara protokoler kesehatan pandemi 19. Si peduaken, kenca momo enda kari ilaksanaken penyerahan, ngataken bujur ras da si berpartisipasi i bas tingkat SD, SMP, SMA, man anak-anakta i bas runggun Polonia enda. Ca enda kari, nca dung enda ilaksanaken turang seninanta si atena memasu-masuken anak ntah pe pupusna ku gereja enda, ku lebe kari ia untuk mengundang man kita kerina perpulungen. Si peteluken, enggo idilo Dibata bulang Sania, emkap Jamalem Sitepu, i bas wari Sabtu, tanggal 25 Agustus 2020, ras enggo ikuburken i perkuburan Simalingkar B i bas wari Sabtu e ka. Orang tuanta enda emkap orang tua Bapa Sania Sitepu, anggota PJJ 2. Kita arah runggun ngatakenca turut erceda ate atas kejadian enda. Si terakhir emkap pengendesen tanda emeritus man diaken Doktorandus Antoni Purba i bas sektor 3, e ilaksanaken i bas kebaktian Minggu tanggal 16 Agustus 2020, pukul 8 WIB erpagi-pagi i Gereja GBKP Polonia Medan. I bas kebaktian enda pe ilaksanaken secara protokol kesehatan, emkap jumlah si pulung 30 kalak nca. Enda momo bas untuk minggu enda. Bujur. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, i jenda tedis kami, keluarga besar Tarigan mergana, ras anak kekelengen kami. I ja bagi enggo ndai sibegi momo, maka i bas tanggal 22 pagi jam 3 karaben, ilakoken me pemberkaten pernikahan ntah pe pasu-pasu tumbuk anak kekelengen kami, Norman Erik Tarigan ras Priska Susianti beru Brahmana. Enda sentabi kal kami kerina man bandu, sebab enggo ndai iaturken gereja pe maka si pulung la banci nterem. Ate kami min bagi si gelgel nge ndai, tapi akibat enda peraturen i bas pemerintah nari, la banci kita pulung kerina. Mindo maaf kal kami keluarga besar Tarigan, tapi amin pe bage, mindo kami maka totonta lagi kerina perpulungen sitotoken gelah perjabun anak kekelengen kami pagi banci erdalan kerina alu mehuli. Enda me ngenca banci isehken kami, kurang lebihna mindo maaf kami. Ban nterem kami jenda pulung peganci-ganci kami erbelas kam sitik. Enggo, ya, serahken kami mulihken man kalimbubu kami Brahmana mergana. Mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat ning kami. I jenda kami keluarga Brahmana mergana pebetehken man banta kerina kekelengen kami runggun gereja GBKP Polonia. I ja rencana anak kekelengenta, Friska beru Brahmana bage pe Norman Tarigan, ngaloken pasu-pasu i tengah gerejanta, i bas tanggal 22 Agustus 2020, si ilaksanaken pukul 10.05 WIB ntah pe jam 3 karaben, janah persikapen kari tanggal 21 Agustus 2020, i bas pukul 10.06 WIB ntah pe jam 4 karaben. I jenda ipebetehken man banta kerina, i ja seharusna min ate kami pulung min kita kerina. Tapi kerna situasi COVID-19, maka enda ibatasi pepulungenta. E maka mindo kal kami kerina keluarga, maka kerina kita ras-ras ertoto guna rencana pemasu-masun anak kekelengenta, maka la lit alang abat. Bage me ning kami i bas keluarga Brahmana mergana nari, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Bagi si enggo imomoken ndai, man kam seksi bas diakonia, e makana enda ban acarandu untuk melaksanakan penyerahan bingkisan man anak-anakta si berprestasi. Persilakan. Ya, hari ini penyerahan untuk anak-anak kami yang sudah berprestasi dari tingkat SD, SMA, dan kami persilakan, kami runggun gereja akan memanggil, saya mewakili runggun gereja akan memanggil untuk juara satu dari tingkat SD. Kami panggilkan anak kami, Heba Ripka Elisa Ginting. Berikutnya untuk anak kami dari tingkat SD, Lydia Jore Karina. Diantar, dikawani, temani sama yang mewakili. Baik, yang berikutnya dari tingkat SMP, kami panggilkan anak kami, Agika Kris Alunia Ginting, juara dua. Berikutnya, kami panggil untuk anak kami yang dari tingkat SMP, juara tiga, Luvina Damenika Beru Tarigan. Dan dari tingkat SMA, kami panggil anak kami, Yunike Joita Putri Ginting, juara satu. Penyerahan, kami panggilkan kabid kami, diakonis. Juara satu kami panggil anak kami dan pemberian hadiahnya Heba Ripka Elisa Ginting. Juara satu untuk anak kami tingkat SD, Lydia Jorena Karina. Ya. Juara dua untuk tingkat SMP, Agika Kris Aloina. Juara tiga untuk tingkat SMP, Luvina Demika Tarigan. Dan terakhir, untuk anak kami tingkat SMA, juara satu, Yunike Joita Putri Beru Ginting. Kita foto bersama. Kita foto pertama. Selamat untuk anak kami semua. Tahun depan kami harap lebih prestasi lagi, Nak, ya. Silakan duduk di tempatnya masing-masing, ya, Nak, ya. I bas wari enda si sendah, kita megiken pendilona selaku ringring ni Kristus si ertanggung jawab guna ikut muat bagin i bas pekena-kena dirinta selaku gereja si teridah i bas persadan, kesaksin, ras pelayanan. Sigejapkenlah e selaku perkuah ate Tuhan, si jadi pendilo man banta guna majekken kulana i babo doni enda. Turang ras senina, mari dage sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 20, siendeken kari ayat 1 seh ayat 3. bas gelar Dibata Bapa, si nepa langit ras doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si enggo mereken erbage-bage pemere man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas Kesah Si Badia nari, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Turiken man anak-anakndu kerina si jadi enda, maka iturikenna ka kempak anak-anakna, anak-anakna nurikenca ka kempak kesusuren si arah pudi. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende ngendeken Kitab Ende-enden nomor 339, bait si pemenar si peteluken. Pemere ras tanggung jabap si ibereken Dibata man gerejana. Mari sibegiken kata Dibata kerna dahin gereja i tengah-tengah doni enda. Sada ngenca kula, janah sada ngenca kesah, bage me pe kam kerina idilo ku bas sada pengarapen. Sada ngenca Tuhan, sada kiniteken, sada peridin, sada ngenca Dibata, e me Bapa kerinana. Ia i babo kerina si nasa lit, si erdahin arah kerina si nasa lit, dingen si nggeluh i bas kerinana. Man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus, sue ras baginta si patut si ibereken Kristus erpalasken lias ateNa. Ia si mereken pemere-pemere man manusia, deba ibahanNa jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi pemberita si mehuli, lit deba jadi si permakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahanNa gelah kerina anak-anak Dibata sikap dahiken dahin pelayanen majekken kula Kristus. Alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandainta kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Erpalasken kata Dibata enda, ras kita rende arah Kitab Ende-enden nomor 108, bait si pemena seh peteluken. kinilangasupen manusia i bas ndahiken Tritugas Gereja. Kita me ringring ni Kristus si idilo guna ersada, ersaksi, ras ngelai. Uga perdalankenta sedekah enda? Mari sibaba ku bas paksa teneng. Lit nge ndia idah Dibata i bas pusuhta guna ersada? Lit nge ndia ukurta guna naksiken Dibata? Lit nge pusuhta guna ngelai kalak si deban? Mari sibabai ku paksa teneng. I bas kita tole ngejapken kinikotenta, i bas ndalanken pendilo Dibata enda, mari kita rende arah Kitab Ende-enden nomor 76, bait si pemena ras si peduaken. Pergegeh i bas ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, gelah ngasup kita guna ersada, ersaksi ras ngelai i bas kegeluhenta, nina, "Sabap i bas persadanndu ras Kristus, kam enggo ipebayak i bas kai pe, i bas pengeranandu bage pe i bas pemetehndu. La kam kurang kai pe kerna pemere-pemerena." Erkiteken kita enggo ipegegeh Dibata, mari sipuji Ia arah Kitab Ende-enden nomor 257, bait si pemena ras si pelimaken. Si meriah, ku kalak. Ngoge Kata Dibata si bagin pemena ibuat i bas Keluaren pasal 19 ayat 9 seh 13, enda iogeken kami secara tunggal. Bagenda katana, Nina Tuhan man Musa, "Reh Aku ndahi kam i bas embun si mekapal, gelah ibegi jelma si nterem Aku ngerana ras kam, maka ia tek man bandu mulai genduari nari seh rasa lalap." Ikataken Musa man Tuhan kai jabap bangsa e. E maka nina Tuhan man bana, "Dahilah bangsa e, janah kataken man bana kerina, gelah sendah ras pagi ibersihkenna bana guna ersembah. Arus maka icucina pakenna, janah kedun arus enggo sikap kerina. I bas wari e nusur Aku ku Deleng Sinai, maka i je banci kerina bangsa e ngidah Aku. Bahan balengna i sekelewet deleng e si la banci ilewati jelma si nterem, janah kataken man bana gelah ola inangkihina ntah pe ideherina deleng e. Ise pe si dedehsa deleng e, la banci la mate, ibenteri alu batu ntah pe ipanah alu anak panah, janah ise pe la banci dadapsa ia. Si enda ibahan subuk man manusia ntah pe asu-asun, la banci la mate si ngelanggarsa. Tapi adi enggo kenca iembus terompet jelma si nterem, la banci la nangkih ku datas deleng e." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya! Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto-toto kita. Ipuji sembah, imuliaken kami Kam Bapa si ni Surga. Malem ate kami bas pengarak-ngarakNdu kegeluhen kami seh ku bas paksa genduari enda. Ikejapken kami tuhu selama pandemi COVID-19. Uga Kam nemani kami, numpak-numpak geluh kami, ncukupken kai si niperluken kami. Bujur Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, tatap Kam ku bas pusuh perukuren kami si paling bages. Kami kerina ermuas melehe guna ndengkehken pengajaren kerna Berita Si Meriah. Berita kerna keleng ate Dibata man kami, ngerana Kam man kami. Dingen kuasa KesahNdu si Badia nampati kami, nalangi tingkap-tingkap pemikiren kami. Sewaktu kami berinteraksi lewat KataNdu, ngerana Kam man kami, Tuhan. Sebab kami enggo sikap megiken KataNdu. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan reh kami ngadap ku Kam. Amin. Senina dingen turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari sibuka Pustaka Si Badia, si nibuat i bas kitab Perbahanen Rasul pasal 9 ayat 32 seh ku bas ayatna si pe-35-ken. Perbahanen Rasul pasal 9 ayat 32 seh 35, iogeken kami bagenda isi Pustaka Si Badia. Petrus i Lida ras i Jope. Melala kuta-kuta isiari Petrus, sekali jadi ngincuah ia ndahi ajar-ajar Tuhan si ringan i Lida. I je jumpa ia ras sekalak dilaki gelarna Eneas. Eneas e lumpuh, janah enggo 8 tahun dekahna ia ampar i bas ingan medem. Nina Petrus man bana, "O Eneas, Yesus Kristus pepalem kam, kekekenlah janah gulung amakndu." e maka minter keke Eneas. Kerina kalak si ringan i Lida ras i Sargon ngidah e. E maka kerina kalak e ngendesken dirina man Tuhan. Senina ringan turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu, Shalom. Menarik adi sibaca perikop wari si sendah, senina ringan turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kelihatan sekali bahwa memang kalak si enggo itangkap Dibata, kalak si enggo memang itentuken Dibata guna jadi sekalak perberita si meriah itu tidak akan pernah berhenti. Adi siidah bas perikopta wari si sendah, maka langsung ia ibuka dengan satu pertanyaan, satu statement, maaf, ikatakenna bas ayat 32, "Melala kuta-kuta isiari Petrus." Artina kepeken la terjeng hanya sada kuta, tapi kemudian beranjak terus masuk ke tempat-tempat lain, sebab memang nterem kalak sanga nimai kerehen Berita Si Meriah seh ku bas inganna. Akap kami pe, Berita Si Meriah paksa genduari enda si nielaken man banta, mempersingeti kita bahwa di tengah pandemi COVID-19, Injil memang masih tetap up to date untuk diberitakan. Nah, senina ringan turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kenca memang ia seh i Lida sebab memang ada kerinduan untuk apa? Guna ndahi ajar-ajar, memperlengkapi ajar-ajar, gelah kai, gelah semakin siap memberitakan Berita Si Meriah. Sicubaken sinen bas ayat 33, maka jumpa Petrus ras sekalak dilaki gelarna Eneas. La ikataken, la ijelasken secara rinci sudah berapa lama Eneas ini menderita, uga nge maka sempat ia tuhu-tuhu jadi kalak si lumpuh. Hanya informasi yang ditawarkan Alkitab i bas Kitab Perbahanen Rasul, pasal 9 ayat 33 emkap kai, dekahna ia enggo lumpuh 8 tahun. Senina ringan turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, 8 tahun Eneas medem i bas ingan medem. Erkai pe ia i bas ingan medem, lanai banci muit, e maka sipeduaken la lit teman, tentu ia pe melungun. Banci sibayangken pergumulan seorang yang tidur sepanjang 8 tahun, e maka sipeduaken ia mengalami kesepian, ia mengalami pergumulan ini bagaimana masa depan. La pernah nari ia ngasup ngukurisa, ise nge si banci nemani aku? Apakah memang ia anak perana denga atau ia tidak anak perana? Tapi akap kami ketika sekalak anak manusia lumpuh total, maka perbebenna pasti berat dingen mekelek. Secara psikologis, maka kepeken geluh manusia enda sangat holistik. Ketika kulanta enda mengalami sakit pinakit, maka tidak bisa tidak secara kejiwaan kita juga mengalami pergumulan penyakit. E maka labo banci kataken bahwa adi kalak sangana sakit, maka sebenarnya hanya tubuhnya yang sakit, tidak. Jiwanya juga sakit, kerohaniannya juga sakit. E maka dungna, adi siamati lebe secara psikologis, kalak si lumpuh la banci lang, dia putus asa, dia hopeless, lanai lit arapen kai pe. Perdiatekenndu adi kalak enggo lumpuh, rata-rata pergumulan mereka secara psikologis itu apa? Putus asa, hopeless. E maka sipeduaken tentu ia pasti tertekan. Sebab kai, dalam bayangan pikirenna, kenapa hidup harus tetap menjadi beban bagi orang lain? E maka adi orang tua si enggo metua ia, e maka anak meruntus ka rusur, maka dia akan semakin sangat luar biasa tertekan. Sipeteluken, erkiteken memang ia tetap menjadi beban kalak si deban, maka dia juga merasa dirinya tidak berharga. Biasana teridah, adi orang semakin merasa dirinya tidak berharga, maka kecenderungannya akan mengarah kepada depresi juga. E maka si peempatken, ia pe mulai rukur. Akibat daripada tekanan depresi yang hebat, maka ia pe mulai rukur. Katawari nge ndia kira-kira banci aku mate. Kita nggak tahu alangkah sedihnya pengalaman hidup Eneas i bas perikop enda. Senina turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kita kembali ku bas realita nggeluh si genduari. Senina dingen turang, setuju atau tidak setuju, menurut Biro Pusat Statistik Indonesia, paksa genduari enda kurang lebih 15,6 juta orang mengalami depresi. E maka depresi bisa saja tubuhnya bergerak, bisa saja ia ke sana kemari, tapi jujur, seolah secara jiwa dia memang juga sudah memang tergeletak. Sebab kai? Sebab sada ngenca sura-surana. Emkap kai? Mengakhiri hidup. Jadi, adi kataken lumpuh, la ngabo tentu akibat sakit pinakit saja ngenca, tapi ini juga bisa melumpuhkan. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, si paling menarik akap kami, satu data yang dikeluarkan bahwa apa? Iteliti, maka 64,3% dari 1.522 orang responden mengatakan bahwa memang dia mengalami gangguan kejiwaan selama pandemi COVID-19. La kin akapndu ngeri e, bage me e. 64,3% dari 1.522 orang, per setiap 1.522 orang di Indonesia itu dikatakan mengalami gangguan kejiwaan akibat daripada pandemi COVID-19. E maka dikataken kami senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, pandemi COVID-19 bukan membuat kita memasang tembok, tidak. Tapi pandemi COVID-19 justru semakin erbanca kita ergiah-giah untuk apa? Untuk mengatakan berita kabar sukacita, masih ada harapan bagimu. Jadi labo hanya terjeng tatap muka saja, tapi juga dengan mengirim kalimat-kalimat, statement-statement, quotes dari yang berasal dari Alkitab, si memang luar biasa bisa mpegegehi kalak si nterem. Atau pertemuan empat mata dengan menggunakan APD, akap kami itu juga memang sangat luar biasa menguatkan. Jadi memang akap kami, kebaktian-kebaktian si nilayanken, apakah itu live streaming, apakah memang itu dalam bentuk online, apakah itu dalam bentuk-bentuk media sosial, akap kami kembali, ini menjadi bagian tugas untuk pewartaan kabar sukacita yang sangat luar biasa diperlukan. E maka adi sibahan selama pandemi COVID-19, tetap memang muncul sebuah harapan. Nandangi kerina kalak, la terjeng hanya kalak si sakit, tapi kalak si sehat pe, bahwa memang every people need the Lord. Setiap orang membutuhkan Tuhan. Genduari enda pe, akap kami, ya, orang membutuhkan kehadiran Tuhan. Tentu i je kita kerina ngawan ni perpulungen idilo, guna terlibat uga kita caranta mpeseh Berita Si Meriah enda. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sepanjang sejarah Alkitab, setuju atau tidak setuju kita, tapi Alkitab berbicara. Ketika kita membaca Pustaka Si Badia, Jeremia si nguda denga, si katakenna, "Uga maka aku suruhndu, tehndu nge aku la beluh ngerana," tapi jumpa ras Dibata, maka Jeremia menjadi orang yang luar biasa berani. Injil itu membuat manusia berani menghadapi realita hidup. E maka adi sungkun, uga nge kira-kira memang peran Pustaka Si Badia, peran daripada Injil dalam kehidupan umat percaya di pandemi COVID-19, akap kami juga sangat luar biasa penting. Imunitas tubuh itu muncul dari bagaimana kita percaya bahwa Tuhan mampu melindungi, mampu menguatkan kita selama pandemi COVID-19. Jesaya pe mbiar, ise pe mbiar, ketika dia memakai kemampuannya, ketika dia memakai dirinya. Tapi kepeken luar biasa. Ketika pertemuan dengan Tuhan, Jesaya pe dungna pang ia luar biasa, "Enda aku, suruhlah aku." Kembali, seringan turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Perjumpan ras Dibata biasana membuahkan sebuah kehidupan yang sangat meaningful, sangat berarti. Engkai makana kalak stres? Kabarnya, ketika terjadi resesi dunia, orang terkaya di Jerman, dungna memang kai, lanai ngasup ia ngukuri masa depan. Dan kemudian ia bengket ku bas rel kereta api, entemkenna takalna ku bas rel kereta api sangana erdalen. Adolf Merckle. Orang yang paling kaya di Jerman, tapi hopeless. Sebab kai? Sebab kekayaan tak mampu membuat jiwanya tenang. Resesi terjadi, e maka mbiar ia, dan kemudian dia mengalami depresi dan masuk ke rel kereta api seolah-olah menjadi sebuah jawaban. Seringan turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sehingga memang Alkitab piga-piga kali katakenna, adi sinehen bas kitab Injil Matius pasal 6 ayat 33, dia masih tetap menawarkan satu hal. Seasa genduari, Kristus Dibata tetap menawarkan satu hal si paling penting, emkap kai? Matius 6 ayat 33, "Daramilah lebe Kinirajan Dibata ras kebenarenNa, maka kerina itambahkenNa man bandu." Ternyata ini bukan hanya satu sudut, tidak. Ula kari kita rukur, oh, adi tek kita man Dibata, maka tambah ertata, tidak. Tek kita man Dibata, darami lebe Kinirajan Dibata, maka kepeken kerina hal si mehuli, tuhu-tuhu jadi sikerajangenta. Kita kembali lebe ku bas perikop enda adi sinehen. Bas ayat 34 sangat luar biasa. Sewaktu memang Petrus jumpa ras Eneas. Sicubaken sinehen bas ayat 34 ungkapan Yesus kepada Eneas. "O Eneas, Yesus Kristus pepalem kam, kekaikenlah janah gulung amakndu." Kusungkun kam kerina, adi bacandu teks enda, kita membaca teks secara Alkitabiah. Mungkinkah Eneas si 8 tahun itu lumpuh, tiba-tiba langsung bisa duduk dan kemudian gulungna amakna? Lang. Tapi akap kami kai nge si erbanca maka Eneas, adi sinehen bas perikop enda, bas ayat 34 mulihi, e maka minter keke Eneas. Reh ninta pendeta, sepertinya Alkitab ini nggak masuk akal. Ninta, tidak. Kenapa tidak masuk akal? Jem siidah luar biasana kiniteken. Sewaktu Petrus erbelas man Eneas, "O Eneas, Yesus Kristus pepalem kam, kekaikenlah janah gulung amakndu." Minter ia keke. Kembali, kita mencoba untuk memperbandingkan teks dalam Alkitab. Rata-rata ketika memang Injil diberitakan, kenapa orang yang patah hati ternyata bisa disembuhkan? E maka, teringet kal kami sada kemahen Dibata, ia kebetulan orang yang sangat concern dalam pemulihan, ya, kejiwaan, ya, i Jawa Barat, reh nina bagenda, "Kami banyak belajar Ketika pasien hanya diberikan obat, maka memungkinkan para pasien ini akhirnya bermalas-malasan. Dan kemudian, ketika mereka bermalas-malasan, akhirnya mereka menjadi orang bodoh. Dan kami sudah buktikan, kami menerapkan disiplin yang sangat kuat. Jam 5 pagi, mereka sudah harus ada di kapel. Dan yang kedua, kami mengajarkan Alkitab secara sangat bertanggung jawab. Dan yang keempat, kami juga melatih fisik mereka dengan olahraga. E maka bas inganan ndai mejile kolam renangna. Dan juga ada permainan. Dan ternyata memang luar biasa, sebab apa? Para pasien yang dirawat di tempat ini kelihatannya percepatan untuk sembuh itu hebat. Dan ternyata apa yang membuat mereka hebat? Karena iman mereka membuat mereka rajin untuk makan obat. Aku je denga kueteh. Rata-rata katanya orang yang mengalami gangguan jiwa itu tidak mau makan obat. Adi sungkun dokter rumah sakit jiwa reh nina bagenda, "Ada obat, Pendeta. Itu kalau tup dilemparkan saja masuk ke mulutnya, itu langsung seperti air, seperti ludah. Itu pun tak mau mereka makan." Tapi iman mereka melihat bahwa ada kebutuhan mereka dan mereka holistik melihat bahwa obat itu juga membuat mereka menjadi sembuh, dan itu berakar dari apa? Dari iman mereka yang mau mengatakan bahwa kita harus sembuh. E maka Eneas ndai, lanai ia pedekah-dekahna apa yang dikatakan oleh Simon Petrus ketika ia berbicara, "O Eneas, Yesus Kristus pepalem kam." La pedekah-dekahna. Genduari enda, engkai makana melala kalak? Sudah satu kali jatuh, kemudian Tuhan angkat, jatuh lagi, dan kemudian bangkit lagi, jatuh lagi, dan selama-lamanya jatuh. Jawabna, erkiteken kita lemah di dalam iman percaya. Eneas tidak mau seperti itu. Ketika memang ikataken Simon Petrus, "O Eneas, Yesus Kristus pepalem kam, kekekenlah, gulung amakndu," maka minter ia keke, minter susunna, dan kesembuhan itu terjadi. Sadingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, adi siidah secara tidak langsung, cubaken minen ayat, bas ayat 35 perikop enda luar biasa. Eneas si 8 tahun lumpuh, tapi kemudian Simon Petrus datang dan membawa kabar sukacita tentang Yesus Kristus. Nehen bas ayat 35, bukti Alkitab, apa yang dia katakan? Kerina kalak si ringan i Lida ras i Saron ngidah ia, e maka kerina kalak e ngendesken dirina man Tuhan. Wow. Kuta Lida, begitu mereka melihat Eneas keke dan sembuh, kerina kalak ndai ngendesken dirina man Tuhan. Sadingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, memang adi rukur kita secara makna teologis, kapan pemulihan itu terjadi? Pemulihan terjadi erkiteken perjumpan ras Kristus. Bahan perpulungen jabu-jabuta minggu enda pe kari ngeri kita mbacasa. Sebab kai? Yesus baru turun dari perahu. E maka seh ia ku bas sada kuta Gerasa. E maka luar biasa sebab kai? Yesus masih turun dari kapal, tiba-tiba kalak si kerasuken setan ayak-ayakna Yesus janah katakenna, "Mau apa engkau daripadaku? Jangan siksa aku." Yesus tidak menghampiri orang tersebut. Tapi kalak ndai dahina Yesus. Dan kitab Markus membuka satu hal yang hebat. Apa itu? Kuasa Yesus ndai erbanca kalak si kerasukan setan itu tidak tenang. E maka kuakap lit kang perpayona. Kuinget kal sekali waktu, Lit sada jabu, lit kepeken tamana pengian bas rumah ndai. E maka, asal kenca reh pertua ku bas, ntah pe pandita ku rumah, lanai tenang si mada jabu bage ia. Seolah-olah memang kerehen pandita, pertua, diaken e ngeri akap si ndai bas bage ia. Ribut bas. Dan ternyata betul. E maka adi sungkun, mon-mon, la pe isungkun, ndaraten kerina kai buni-bunin kalak. Luar biasa loh. Je maka siidah kuasa Dibata e ndauh lebih megegeh asangken kuasa-kuasa si jahat. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, aku secara pengalaman pribadi kugejap kal si e. Lit sada kejadin, lebuh kalak kami kira-kira kurang lebih jam 12.30 dini hari. Padahal si ngelebuh enda sekalak diaken. E maka minter kami reh, sabap memang enggo iturikenna sitik masalah cerita si man dahin e. E maka kubaba sekalak anak perana, kebetulan ia pengurus Permata. E maka seh rumah, seh kel aku senggetna sebab kai? Kepeken anak ndai enggo medem. Tapi seh rumah, anak ndai rempet seluken bage ia. E maka perkuta pe enggo kiam kerina bage ia. Komplek ndai enggo melungun bage ia. Erkiteken ngeri. Sebab sebelum memang ia sempat ku bas posisi kolaps, maka memang enggo guntar banna komplek ndai bage ia. E maka kukataken man anak perana ndai, jemak saja kula ndai. E maka kuajak diaken ndai rende ertoto. Janah memang kai. Diberu ndai meronta-ronta, janah aku pe sengget sebab kai, cidurina sekali. Puah! E maka, rehna bas ukurku, la perlu kita kecewa, gegehen nge si bas kita asangken si bas ia. Itotoken, e maka dungna diberu ndai langsung memang tidak sadar diri. E maka kenca isungkuni, kita tahu akar masalahnya apa. Seh kal ia kecewana nandangi perbulangenna, sebab memang karaben ndai rubat ia, e maka kiam ia ku rumah nandena. Dan kemudian dia mengalami kekacauan berpikir, seh maka kuasa jahatna pe bengket ku bas ia. Dan kemudian dia kesurupan. La mungkin gegehen kuasa si nagame ia asangken gegeh ras kuasa Dibata. Eneas ndai la ituriken dia lumpuh sebab apa? Apakah dia karena patah hati, atau karena banyak persoalan, atau karena sakit penyakit i bas tubuh? Tapi si paling menarik ketika Simon Petrus ngatakenca man bana, "Eneas, keke kam, Yesus Kristus pepalem kam," langsung dia keke. Dan kesembuhan itu terjadi. E maka akap kami, dahinta kerina paksa genduari enda seh kel i bas pandemi COVID-19. Kai nge kira-kira si man dahinken man kita? Ertoto saja pe kita itu sebuah pekerjaan yang benar. Selama pandemi COVID-19 mungkin kita pe memang semakin lalap membaca kitab suci, erkiteken kai? Erkiteken memang ada kesempatan banyak untuk membaca kitab suci dan juga buku-buku rohani. Setidak-tidaknya kita mulai memperlengkapi diri. Si peteluken, kalau memang ada webinar masalah pelayanan, kita juga bisa masuk. Alu si pertama kita enggo mulai jaga diri. Si peduaken kita mulai jaga anak jabunta. Bukankah pelayanan yang sebenarnya dimulai dari sana? E maka ningen kami, man banta kerina ngalami perpulungen i ja pe kita enda. Pusat gereja sekarang tidak di gereja. Kegiatan jemaat tidak di gereja, tapi sudah mulai berpindah ke rumah-rumah. Mari kita kembali merespon ini secara iman percaya. Senina turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, e maka tema wari si sendah menjadi sebuah tema yang cukup menantang kita untuk merespon Polonia enda, sebab memang kai tema enda sangat luar biasa, ngendesken diri man. Mari simama nterem kalak guna bengket kembali, ngidah janji Dibata si sangat luar biasa guna pepalem kita. Mungkin secara moral, mungkin secara psikologis, mungkin secara sakit penyakit, kita juga banyak melihat orang di sekitar kita lumpuh. Dan kita bawa kabar sukacita. Maka keke ia, Pastor bagi Eneas, minter ia keke, janah malem ia. Injil yang menyembuhkan. Injil yang membebaskan. Atau kami, itu berita kabar baik hari ini. Maka tadi, orang mengatakan dunia hancur akibat pandemi COVID-19. Jangan-jangan Tuhan izinkan itu terjadi. Setelah baik, kita semakin melihat kuasa Dibata si la terbatas. Dunia semua lumpuh, tapi mungkin Tuhan punya maksud dengan lumpuh, dan kita kembali mengingat kasih karunia Tuhan, dan itu adalah awal daripada kesembuhan. Sebuah kehidupan yang lain terjadi akibat daripada kabar sukacita yang hebat itu. Dibata si masu-masu katana. Amin. Mari ras kita. Bapa si di surga, luar biasa. Idah kami seh asa genduari mujizat Dibata masih terjadi. Mujizat berarti sada keadaan i ja manusia la ngasup ngukurisa secara kemampuan akal pikir, tapi teridah akibat daripada perbahanen Dibata. Bujur Bapa si di surga. Lewat perikop wari si sendah, idah kami luar biasa kuasa Dibata si memampukan Eneas guna banci keke selama 8 tahun ia mengalami kelumpuhan. Masyarakat, jelma si nterem si ngidah Eneas tidak akan ada lagi kabar baik, tapi Yesus membawa berita baik si erbanca maka tuhu-tuhu Eneas banci keke. Janah kerina kalak i seputar Eneas, si lit i Lida, bage pe bas kuta-kuta si deban guna ngendesken dirina man Tuhan. Bujur Bapa si di surga, suatken Kam kataNdu si idengkehken kami, kami pe muncul semangat kami. Kiniteken kami keke ngatakenca, maka Dibata seh asa genduari ngasup melakuken hal si paling mehuli man kami. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami ngadap ku Kam. Amin. Perpulungen si mehamat, asa bancina marilah ras-ras kita kerina tedis, marilah ras-ras kita kerina ngakuken kinitekenta. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i dunia enda. Ninta dage ras-ras alu melasken. Aku tek man Dibata, Bapa si Kuasa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tunggal Tuhanta, si jadi Anak Kesah Si Badia, tubuh i si nguda-nguda, si soh Maria, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana perentah Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kemate, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa, si la ersibar kuasa, jenari reh Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si mehamat, kuakap banci kundul kerina, sepaksana genduari kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata kerna persembahen pengataken bujurta ibuat i bas Kitab Roma pasal 12 ayat 1b. Endeskenlah ulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makhluk si rutih. Tupung kita mepulung persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari ras kita rende. Puji Dibata i bas Kitab Ende-enden nomor 354. Mari sikukuren ukurta ras kita ertoto guna ngendesken persembahen ngataken bujur man Tuhan, bage pe bas kuasa syafaat ras kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, Bapa si di Surga. Malem ate kami. Setiap kali kami ndengarken pengajaren kerna Berita Si Meriah, kearun ate kami. Kebimbangen kami, keragun kami, kekhawatiren kami, kecemasen kami terjawab. Sabap ieteh kami ise si memandu geluh kami. Bujur Bapa si di Surga. I bas paksa enda pe Tuhan, i bas keriahen ukur kami, ersembah man bandu kai pepulung kami persembahen ngataken bujur kami. Pasu-pasu kami enda guna i bas dahin pepulangken beritaNdu si meriah. Tambahi Kam gegeh kengasupen man kami pe. I bas kami ndahiken dahin kami, jaga kawaliNdu kami Tuhan. Sewaktu kami ndahiken dahin kami pengkawali Dibata, erbanca kami lepas i bas kerina mara keris. Bage pe ertoto kami bas paksa enda Tuhan. Pasu-pasu kami bas kami ndahiken pendahin kami pe. Kai si nidahiken kami baba ulih si mehuli. Bage pe totoken kami Bapa si di Surga. Kerina ngawan ipepulungen kami bas kerina sektor si lit. Pasu-pasuNdu Bapa si di Surga gelah ia pe tetap iperlengkapi, tetap ipersingeti lewat Kata Dibata si nggeluh. Kehadiren gerejaNdu baba tanda-tanda Salom si erbanca maka setiap ngawan ipepulungen kami pe tetap ngidah pemeliharaan Dibata i tengah-tengah pandemi COVID-19 enda. Ertoto kami Bapa si di Surga, nandangi kerina kegiatan pelayanan kami, khususna i bas ingan kami enda Kam si masu-masusa Tuhan. Pasu-pasuNdu kerina serayanNdu pertua diaken kami ras pandita kami, si ndahiken dahin, majekken kula ni Kristus i bas daerah kami ndai man kerina ngawan ipepulungen si. Pasu-pasuNdu Bapa si di Surga pe, kerina pengurus lembaga kategorial gelah sada ukur kami kerina pe. Rikut ras kerina pengurus perpulungen jabu-jabu. Segelah Bapa si di Surga, tuhu-tuhu i bas kebersamaan kami selama pandemi COVID-19 enda, mpegegehi kami kerina kami saling melengkapi. Itotoken kami Bapa si di Surga pe, kecibal bangsa ras negara kami pasu-pasuNdu Tuhan. La lit matandu natap nandangi tantangen si ihadapi pemerintah kami. Pasu-pasundu, pegegehindu Bapa si di Surga. Presiden kami, wakil presiden, bage pe kerina kabinet si lit. Pasu-pasundu anak-anakndu si kundul i bas posisi-posisi strategis i tengah-tengah bangsa kami enda pe. Seh gelah Bapa si di Surga idahna pendilo Dibata man bana. Guna tetap jadi pasu-pasu, guna tetap jadi sira bage pe terang i tengah-tengah bangsa ras negara kami. Itotoken kami nandangi setiap kawan i perpulungen kami si mengalami pergumulan sakit penakit, sampati kami. Pasu-pasu Kam tambah si kepakeken kami. Itotoken kami Bapa si di Surga gelah setiap kawan i perpulungen kami pe. Selama pandemi COVID-19 enda tetap idah pendilo Dibata man bana guna jadi sira bage pe jadi terang. Bujur Bapa si di Surga. Ate kami pe lewat kesaksian kami, maka kerina kalak ngendesken diri man Tuhan. Terpuji termulia Kam Bapa si di Surga. Enda pertoton sembah ras pingko-pingko kami bas gelar Yesus Kristus Tuhan. Reh kami ngadap ku Kam. Amin. Senina dengan turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Perpulungen si mehamat, asa bancina mari ras-ras kita kerina tedis. Kita idilo jadi rinting i bas ulana ngejapken kiniulin geluh i bas persadan ras Dibata, bage pe ras temanta si deban. Nggit nge kam erputus ate mbangun kinirsadan i bas perpulungen ni Tuhan? Yesus enggo mereken diriNa ngelai manusia. Nggit nge kam mereken dirindu bagi Kristus, nggeluh i bas biak nggeluh si nggit mereken diri guna ngelai? Bagi Jesus reh ku doni enda naksiken kiniulin Dibata. Nggit nge kam erputus ate naksiken kiniulin Tuhan i sekelewetta? I bas kita meneguhi perpadanenta, mari ras kita rende. I bas Kitab Ende nomor 322. Marilah ras-ras kita ertoto. Bagi si niajari Tuhan Yesus man banta, ninta dage ras-ras alu las ngenca. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipermuliaken, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si nari enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kami. Mulihlah alu dame ras erjuah-juah. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, gelah tetap kam ngasup majekken kula ni Kristus i bas ersada ersaksi ras meluah. E maka alokenlah pasu-pasu i Dibata Bapa i Surga nari. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Marilah kita berdoa. Tuhan, Bapa kami si di Surga, ngataken bujur kami man bandu, Bapa, atas segala macam Tuhan, kebaktian kami, pasu-pasu enda, keluarga kami, pasu-pasu kami, Bapa, merasa kami dari teman kami, gunakan tetap penuh bagi semangat Tuhan. Tolong kami man bandu, Bapa, para pendeta kami, si enggo memberikan kataNdu, dan Tuhan Yesus pendeta kami, Nora, anak-anak, gelah tuhu-tuhu ia pe tetap ijagai Tuhan, damai sejahtera, sehingga bersama dia tetap berdoa.